Asam Nagaland ahoy Dhansari Paralong Megreng Loramat Iguma Bolero Langin Limcho Manai tisopi ke so hektik pen puthot ke methu kachihok pen arnamanong kapathe Nilibaha waralong ason kaching thuramo ke tangke doan kapatang jia phan sai kedeng Nalitum jirpi jirpong bong ko mane hachiar ni mate birthday katalon je phan adima vedan Adamasar dead pen rar phan pachopa junji mate marriage party ki pija phan mesan adima vedan office meeting ka padoji phan adima vedan pustami mathai nangni Ada ilong vera dimalo matsi nalitum kenangja son anta doi getlo Lapen AC room ka buhaja war saita long ponekji Aza por phangno ni pin pen la aber ke to kanam baralong koligra humri damignon dikrut sarpo abahalo adim lake dongmoka Abirta ke langbang phubang phidona phanseta me pini Easter mate bhom kuruar ne akardamang pajariklo kardom Pini ada Abirta longpen ni lisami juli bepi nonarju ikha Abirta tonpen Tovar ka tora joini Dhansiria roy along ke kabahot ihuma bolero inglim cho Bolero kanglim cho hot kopai kimi kate barabang hupen ari sangho inut apran ke jo Asam Nagaland ahoy Dhansari Par Walong dolong ka cheleng mobia joini ningkreng pora hodlote raratum langroy pensi ke kap nang Lason thak thaksi kedam tangjang mini phai hiniar ni setami arni kang sama por malom ihuma bolero bangso dimalong ke kap jia phan bor ilo Bonta kopai ke lang no pena jok ke kaba hod men lang ke theke bang hod ke phodun loga jok bolero agaria phan lang pondetlo Katewara bang lapen ari sangho tu gari kapa jok jia phan penangan bor idun lo Bonta bolero agaria phan pajok dunun idetsi inglim choklo setame kopai ke me katewara bang pen ari sangho bang apranan ke jokdun chitlo News report Sarjib Kathar Karbiang Longlai Systemic lupus erythematosus Thihekpen SLE labang so ke swang thek lake esek ereng iputarlo ingthining phor e hambi lapen EV he huisi kapahengno Ephong jong si labang so ke long lote mi un e posi doktora tumpen ningje ponlo Bonta manhai tisopi bangso ke sopen kachedan ke haidara puthak rara thengno ningkarong chepaklang West Karbi Anglong Hamren Rongsupi pen kahilo kilometer krepli sose Umchera Calvaria Mondolia Longkido KAAC Minority Board Chairman Joy Singh Tiso Sopi Manai Tisopi Artaninkaning Koira Sirkyap Alangli SLA ke sukacholong lok penanjok Chiklojon Thom an SLA ke so api pen chedanang koklo Lapuanang bong penseta SLA ke so phan parem detsi kesu mi pondetlo bangso jok ning karong pen rara thengno along arnamanong kapathia mai padupon Manai Tisopi Alangli kap here meme SLA ki so kilong loga jok chiklojon thom se kachilangang bongpen niner ke babangke intensive care unit mati ICU along se chilang ponlo Manai Tisopi ke damtang arkoya chiklo SLA ki so kilong pen ajok Guwahati along mesen se chilang damno Bangso ahud ongdung monduli araratum arnam nangkardum pidun lapen anparta akhia datpen akirap nangki bidun doana tuma phan kachuro pajirpon Keso kachilang ke chengpen non ke me an kaddu kawe laktrok si so se choran tangka damlo La kaddu kawe akirap ke longke arnam hir jumi lapen monira kang jin sopen joksi nili sopi manai Tisopia phan se chilang nongno Lasi non aprana mui mesen pen chathek longsi arnamanong pathilong loputa manai Tisopia sarbura KAAC Minority Board Chairman Joy Singh Tiso ningje Umchera Calvary arong along nilihem achotai long pini arnamanong ke thepen katalon am helo rada thengno isihini alam keningje ji lason helo kedamtang surihini ra inkoira isi Januari acheklo pen cheklo yoni Januari February laso March ans tame keso nilisupi manai Tisopi atai ningkaning kora sirke
Ere mime na pen ingtang rak akeso na pen halaso keso men na ke SLE pu na pen aso keso ke miun e usansi doktor nang than sitame arni si la son lo ni net cap ang bong ICU ke do hut arni si abang ke kiti asansi man lo alama we la pen mek ta char che ala sona jo hut ala so haki ke chipia teng pulote I kong amat hang song na tro bangke ingreng u ang tong do set ia bangke arnam tak dom pu Hamren pen Daniel hi Karbi Anglong live. Lakhain koira pho nilip MSC constituency ke parlo koilamati chokihula havar keram tang suri hinira inkoya ning kanangbong towar delong kikim kerang kapatang tilang adim doan prabjin pen kapatang thujia phan nilip MSC pabitra rongpi raraphan pachinipo nilip ahawaralong ason kaching thura sayamu kedengpon penangan ke dulo bonda patang tesi sai ke klem ington kok penangan tadu Lason si siloni jan pen sanglang ke hat BBDC atowar setami non puthot kapatang thujia phan sai ke klem pangcheng pon thu bomlo Lason thot si koilamatia hawar arlong sangti ke or sen gravel ke thok pen danglo ke ongdung adimalong pinengang bong kapatang ponjia phan ke AEC MEC pabitra rongpi humri damsi langchari dam Sanglang hat bris pen dak siloni jan an kilometer hangkep do Koila matia long peneng pen degru madelong kikim kerang pangcheng ponlo bangso adolong setami non kim rang bomsi raratum mesen adolong cheleng long da prang pupu aning chethilo lapen non JCB pen towar kapasur kapanaya sai ke klem pon pen penangana jak li tanglo seta kedam tang cheklo jon thom an klem pen kangton ko joini rong asora tumki aning gibi dokoklo Bontan non patang pontu popusi MEC pabitra rongpi pen ningji pontu Pasang kan betul Indonesia na nona berkanang sosial perang na barikan ang sunsia ko lahat to anda patang lang nona pengasal pen pengasar do raming ti lo gudam terang ke pingkhating ti hapsai lahat to anda before barikan ang liya ko hedi lahat to anda patang lang kapre gitu na hedi ini kalau don kontraktor dong pu bang bilong lelang masih patang hadat buah hau masalah okay kam claim desi bill lo lagi bill si paprang kali kam claim dat tang elo putang ti engineer tu lang po as per report engineer tu penjong si okay kam chok lo putang an si bill process tam di masodak pipilos desi kam claim ni papang lagi ron kali masodak pipilos ada planning bang ka development planning bang ka non koilamati long Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya girls higher secondary school central school election apilo putang de la school la sanction construction ko then 10 bedded hospital koilamati long setami la already land allotment karto ko ipithailo la 10 bedded hospital setami after election la putang de la hem ki kim je pan construction ke chengi pan sanction nang tipo Non akimi kajing thuramo sai kedeng pontuji lake koila matia long 10 bedded hospital lapen central school ta kikim kirang jia phan sai klembom nuputa nilip MSC ahin pen pachini pontulo koila mati pen samson inti Karbiang long live Nilip constituency ahempi chokihula longkidu nilip lo asa hempen kache koinot kithu put mate kejang thang thengpia dolong KAAC CEM tuliram rong hanga hinpen kaselam pi pon thua pot raratum kurwang thula pen kachuro pajirpong Kidam tang ningkan ko an pen loni chokihula longkidu nilip lo asa hempen kache koinot thengpia dolong aningkan ke ong park piga jok a thengpi thu thaisi jang thang lo Labangso tovar laki Karbi rengma khayetum joparnisi kachele Jasimet borpung borlangso sarihuti barprok jongpha lapen akhoi puta ahabar ke dwara ratum ani wang pharo beha bepar kachukle mararatum lapen lo kachale osomar ratum kedam ke bang kisum ko anloni chichak nang renti lo palam tim Karbiang long song japo aning ke me par pe ka bangphu KAAC CEM tuliram rong hang arjudun longsi tongse kot pen dolom ki kim bija phan hukum pisi paselam piponlo Lapen bangso dolong kaselam pipon pen inglong arara kisum ingdeng isike pajok ponlo
Bangso jok inglong ara tumpen KEEC CEM tuliram rong hangaphan kurwang thula pen kachuru pajirpon renti. Chuki hula pen sonjip kro karbiang long live. Tangde pinya Abirta ke lapon si kang tonik lo, domi thak mi arni ki me.